Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gida ɲigo a do gida ɲaxare. O warini noxu tumundi ŋa Ibrahim alayhi salam xisan kamma. Noxu karagandi ke, o ɲoga sigi noxun be yi, Ibrahim alayhi salam a do Ismail alayhi salam, i ga na Alkaba sigindi waxati be. O warini jokito xisan kuten ŋa xada. Ibrahim alayhi salam, Allahu subhanahu wa ta'ala menjaŋe, a ɲugoya sini Palestine a do Makka naxa. Palestine banŋe ŋa, a yaqe Sara wono, a do a renme Isaac alayhi salam. Makka banŋe ŋa, a yaqe Hajar wono, a do a renme Ismail alayhi salam. Ibrahim alayhi salam a ɲugoya sini noxunu ku hilli do me naxa. Ibrahim alayhi salam, Allahu subhanahu wa ta'ala menjaŋe, a ɲi haqilan toxo i yaqu ku hilli di, a do i renmu ku hilli noxon di. A ɲi sere, sere be telenŋo denŋa ɲi moxo siri i do me naxa. Ken balle kota yogo Ibrahim alayhi salam, a ri na Allahu subhanahu wa ta'ala dirindi hoyogo yi. Ibrahim alayhi salam a ti, o Allah, ŋa mulla an na koyi ŋa, an ga ho hurante birandini moxon be. Allahu subhanahu wa ta'ala nti, an joxunte dake ŋa ba? Ibrahim alayhi salam ti, yabo Allah, n joxunte ŋa yi. Na mulla ŋa lankande ɲampumu. Xa walla Suratul Al-Baqara noxon di, verset 217 noxon di. Ibrahim alayhi salam a wo tu nanti Allahu subhanahu wa ta'ala lawi ho hure ngirindi na ɲa ho birante ŋa. Mais a na mulla Allah na ko i yaxen di, i ya lankande ŋa lawi humunu moxon be. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala li Ibrahim alayhi salam jaabi. Allahu subhanahu wa ta'ala nti, o Ibrahim, yelinŋu naxati wutu, an ni xurusi, an ni kutu, kutu, i ɲime, i yinte, i hate, i su kutu kutu, an ni ɲaxame di, o Ibrahim. Yeli ku naxati su, i su kutu kutu, an ni su ɲaxam ɲaxame di. Allah subhanahu wa ta'ala nti a ga yeli ku naxati kutu ɲaxame di, a ni su ɲaxame di. A ti a ga ni su kutu ɲaxame di hore, i segeɲo, i ɲimu, a ni su wutu, a ni su kahume, a ni su ɲaxam ɲaxame di. A ti a ni morso morso du kutu, a ni soxo soxondi karo karo ŋa. Waxati be Ibrahim alayhi salam a ga ri na yelon ku naxati xurusi, ni kutu kutu, i hate, a do yintu ni su ɲaxam ɲaxam ɲaxame di. Allah subhanahu wa ta'ala ɲamar nanti a ni soxon soxondi karo karo ŋa, a ri ɲaxam ɲaxam di soxondi karo karo ŋa. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala nti, o Ibrahim, yelon ku xiri kata ŋa. Ken palle Ibrahim alayhi salam a xenu yelon ku xilli, yelon ku benu a ga ri xurusi, a ga ri kutu kutu, i huru ŋa saxa. Ibrahim alayhi salam a wini xiri. Ibrahim alayhi salam a ri ni xiri a ti, o yelon ku, xari katin ke ti Allah subhanahu wa ta'ala tunkaxu ŋa. Yelon ku naxati, yelinŋe su hate, a tiye, n xenu kappa me yi. Bani su di yinte, a da ɲime, xenu kappa me yi. Yelinŋe be hate ŋa ni himbe yi, ken di hate, ken baten kahu me yi. Yelinŋe be hore ŋa ni himbe yi, ken pure li katta yi. Yelinŋe be sege ŋa ni himbe yi, ken jenge li kahu ken noxu ŋa. Yelinŋe be xotte ŋa ni noxu be, ken xotte li kahu ken noxu ŋa. Ma yelinŋu ku, i hate ŋa ri ni timme moxon be waxati be, yelinŋe su yonkin jage rona a noxon di xadi. Ken palle yelinŋu ku i ri kanpi, nan daga katti Ibrahim alayhi salam ya. Allahu akbar. Yelinŋu ku i su yille birene i kanpi nan daga katti Ibrahim alayhi salam ya. Allahu akbar. Kama Allah subhanahu wa ta'ala kawande ŋori ba Ibrahim alayhi salam danŋa ba. Allahu akbar. O Allah. Kama Allah kawande ŋori ba, Allah ga ri himbe koy Ibrahim alayhi salam ya. Ken palle Ibrahim alayhi salam a continue a kamana soron xiri katti Allah subhanahu wa ta'ala ŋa. Palestine banŋe ŋa a ɲi soron xiri katti Allah subhanahu wa ta'ala ŋa. A do Makka banŋe ŋa a ɲi soron xiri katti Allah subhanahu wa ta'ala ŋa. Arabu ku benu ga ɲi birene Makka, a ɲi xilli katti Allahu subhanahu wa ta'ala bane batuyen ŋa. A ri na Allahu subhanahu wa ta'ala batu moxon koyi ya. Ken balle ma Ibrahim alayhi salam a ga ri ni xaso waxati be. Waxati su ga di xenpira ɲaana yi. Ibrahim alayhi salam ga ki xenpira ŋa waxati be yi. Ibrahim alayhi salam a ri fati na toxo 185 sino 5 ya. A yaqe Sara fati halle. Ken balle a renmu ku hilli ri na bulu Ismail alayhi salam a do Isaac alayhi salam. I ri na bulu debe be toxo ni Al Khalil, a ga Palestine ɲiyen kamma. Ken palle Ibrahim alayhi salam, a ya ɲaana sere hana be, Allahu subhanahu wa ta'ala ŋa yirame lona yi yawmal qiyamatin kotan. Waxati be Allah fare sallallahu alayhi wasallam a ga ra wasi be ɲa kamun noxondi, a ga ri na Ibrahim alayhi salam wori. Ibrahim alayhi salam ti a na ko silamin na ŋa nanti wi kuɲini. Nanti i da ŋa a tana ku digamu ko silamin na ŋa i ga lawi arjanna kita moxon be kun ga ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Kun digamu bucuna i konne ŋa no o sumaxa o ga na toxo ku kono. Kura worono arjanna noxondi. Keni Ibrahim alayhi salam xisa ɲementayo o maxa. Ken palle o wa rini Ismail alayhi salam xisan kono xa danŋa, a ga seti Al Bukhari. Al Bukhari to da kota go Ibrahim alayhi salam a ga daga bugu Ismail alayhi salam ya. Ibrahim alayhi salam a ga ni waxati be Ismail alayhi salam ma ɲi no ŋa. Ibrahim alayhi salam a ga ri waxati be a ri na bahen konko, yaxare ke ri na bahen ŋuyi. Ibrahim alayhi salam a ri na tirindi, a ti Ismail na minna yi. Yaxare ke ra tirindi, a ti konan ke ŋa. Ken palle Ibrahim alayhi salam a ti na ti yaxare ke da ŋa konan ke ŋa. Yaxare ke ra Ibrahim alayhi salam jaabi a ti n ke ni Ismail yaxe ɲa yi. Ibrahim alayhi salam a ri na tirindi a ti an ki na minna yi. Yaxare ke ti Ismail alayhi salam a daga golli. Mais yaxare ke ma wutu nanti i do ke yugo ga ni sere be. Ken palle Ibrahim alayhi salam a ri na tirindi a ti xa bire moxo na kan moxo. Yaxare ke ra jaabi a ti Allah subhanahu wa ta'ala wa ma tu o ga bireni moxo be, o birene tanpiyen bana di roxunne ke waxati ya. O bire moxo xote no maxa moxo siri. Yaxare ke toxo ho konno Ismail alayhi salam da. Ken palle Ibrahim alayhi salam na yaxare ke tirindi Ismail alayhi salam ga moxo be. Yaxare ke ga duguta Ibrahim alayhi salam jaabini waxati be. Ibrahim alayhi salam ti yaxare ke da ŋa an kinan dari, an na kona da ŋa nanti ŋa kuɲini moxo siri, an na kona da ŋa nanti n ke ti a ni i konpe ke bahen canca. Mais yaxare ke ba hamu Ibrahim alayhi salam ga himbe koni nan ko. Ken palle Ibrahim alayhi salam a ri nan cage nan daga Palestine. Ken palle Ismail alayhi salam a ga ri waxati be yaxare ke ta da ŋa yugo wori a halle roxunne a ga ri na xibari tirindi. Ismail alayhi salam a ri ni yaxe ke tirindi a ti yugo ke na kan moxo. Yaxare ke ga ri yugo ke moxon ko Ismail alayhi salam da ŋa waxati be yi. Ismail alayhi salam a ri na tu nanti i habani. Yaxare ke ti a ti wa n kuɲini. Ismail alayhi salam ri kuɲinde ke saga yi. A ti yugo ke ti tanna an konpe ke portun cance. Ismail alayhi salam a ri na hamu nanti i habati i na yaxare ke wara. Barna yaxare he, yaxare be ga n xawa ɲaxi fare yaxe. Ken palle Ismail alayhi salam a ri na yaxare ke wara. A ga talla honne Ismail alayhi salam a ri na yaxare tana yaxi. Waxati tana Ibrahim alayhi salam a daga Makka nan daga Ismail salam wori xadi. A ga ri a ri na yaxare tana ɲi no ŋa, a ri na yaxare ke kuɲi. Ibrahim alayhi salam ti yaxare ke da ŋa konan ke ŋa, yaxare ke ri na Ibrahim alayhi salam jaabi a ti n ke ni Ismail yaxe ɲa. Ibrahim alayhi salam a ri na yaxare ke tirindi a ti Ismail na minna. Yaxare ke ra jaabi nanti Ismail alayhi salam a daga golli. Ken palle Ibrahim alayhi salam a ri na yaxare ke tirindi a ti xa bire moxo na kan moxo. Yaxare ke ti alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala tunkaxu ŋa toro suntoyi wa bireni moxo sire ŋa. Hari gandi bucunu be ga yi maxa a ri na Allah subhanahu wa ta'ala nuwari ti kun ŋa. Ken palle Ibrahim alayhi salam a ti yaxare ke da ŋa an kinan dari an na ko nanti ibn fulan ri nanti i wa n kuɲini, an na kona da ŋa nanti ibn fulan ti a ni i konpe ke bahe a na gardi moxo siri. Mais yaxare ke ba ri na Ibrahim alayhi salam digamen bamu. Ken palle Ibrahim alayhi salam a ri nan cage nan daga. Ken palle Ismail alayhi salam a ga ri waxati be, yaxare ke ta da ŋa yugo giri a halle roxunne a toxo ŋa ni ibn fulan. Ismail alayhi salam a ri nan cage a ti n babani. Yaxare ke ti a ti wa n kuɲini moxo siri. Ismail alayhi salam ri kuɲine jagandi. Yaxare ke ti Ismail alayhi salam da ŋa ibn fulan ti tanna an konpe ke bahi, tanna an na gardi moxo siri. A ti n baba a na mulla nan toxi da an ke n batte ŋa, an xa n toxi di n batte ŋa. Ismail alayhi salam a ri bire Makka, a ɲi xey fare Arabi Mustarifa ŋa ni. Ku binu ga ri Ismail alayhi salam halle i ri na Arabin xanne ŋutu da batte ŋa. Ismail alayhi salam a ɲi Allah fare sallallahu alayhi wa sallam xoxo wa yi. Ismail alayhi salam a ɲi sere, sere be ga ɲi Allah subhanahu wa ta'ala n bata moxo siri. Allah subhanahu wa ta'ala n ce Ismail alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala nda Ismail alayhi salam ko Qur'ana noxondi. Ken palle Ismail alayhi salam a ri fati Makka. I ri na bulu Makka. Yogoni wa tini i ra bulu Alkaba noxu ɲa yi. Mais Allah subhanahu wa ta'ala mbana noxuntu i ga ra bulu noxun be yi Makka. O Allah subhanahu wa ta'ala ɲaagana, ya Rabbi, yal Allah gan o girindi i karan ŋa yawmal qiyamatin kota ŋa. O suratu Ibrahim alayhi salam lemme tana ya maxa, a toxon ŋa ni Isaac alayhi salam. Isaac alayhi salam a ɲi Ismail alayhi salam xoxonen ŋa. Ismail alayhi salam a ke ma toxo ɲi Hajara. Isaac alayhi salam a ke ma toxo ɲi Sarai. Ken ga ɲi Ibrahim alayhi salam yaxarin panan ŋa. Ken bali Isaac alayhi salam a ri xoro ma ga ri ke 40 siine yi. Ken bali a ri na ɲexi. A ga ri yexi biran be a ya xeli jidi hunun ŋa. A ri na hunu yugu hilli kita. A ri na hoxona ke toxo ra Al Ais. Ken ga ni xomanu baba yi. A ri na hillandi ke toxo ra Yaqub alayhi salam. I ɲi Yaqub xilli Israhil. Xi farsu ga Yaqub halle, Yaqub alayhi salam halle, i ni kun xilli Israhil remmu. Yaqub alayhi salam a di hunu ke ke, i ga ri nan xoro waxati be ya. I ma a ri ni i latoni baka me yi. A ri na Yaquba denŋe Laban banŋen ŋa, i kawu banŋen ŋa, Turki banŋen ŋa. Yaqub alayhi salam a dalla waxati late i kawu banŋen ŋa. A ɲi i kawu naburu naganini. A ri ni i kawu lenyaxare ɲexi, a toxon ŋa ni Leya. A ri ni i kawu lenyaxare tana yexi, a toxon ŋa ni Rahil. Barna gannin ŋa, silamaxun ŋa, Allah wa i yaxaru benu ga hari saxi habe, Allah wa i yexini. Ken bali Yaqub alayhi salam a ri na lemu 12 a kita. Ken bali a yaxari billandi ke Rahil, kelli lemme wo kita danŋa, lemme ke harampare ŋa ni moxo siri, keremme a ra duna harampare ntaxanden cuwutu. A toxon ŋa ni Yusuf alayhi salam. Yusuf alayhi salam a haba ga ni Yaqub alayhi salam. Yaqub haba ga ni Isaac alayhi salam. Isaac a haba ga ni Ibrahim alayhi salam. A su ga ni xeyfarun ŋa. Yusuf alayhi salam halli Rahil a ri na lemme tana kita, a toxon ŋa ni Bunyamin. Yusuf alayhi salam xoxonen ŋa ni. Kun ɲa ni Rahil remmu billiya. Ken bali Yaqub alayhi salam a toxi i kawu banŋen ŋa 20 siine. Ma waxati be a ga ri sage i haba debe noxondi, non ŋa ni Kanahani. A ga ri i hunu kiren wori Al Ais, a do a haba, a ga ri haba ga wori a toxon ŋa ni Isaac alayhi salam. A sage de kille noxondi, a ri na jigi noxo yogo, a toxon ŋa ni Jérusalem. Jérusalem banŋen ŋa, Yaqub alayhi salam a ri na kaskin no kabe soron ga ri ni Allah subhanahu wa ta'ala mbata noxondi. I wa xilli Baitul Maqdis. Noxu, noxun be, noxu barakante ŋa ni Allah subhanahu wa ta'ala maxa. Ken bale Yaqub alayhi salam a ga ri debe ni waxati be a ri ni i hunu kire ke wori Al Ais. Al Ais a ɲaxali a ga ri i hunu kire ke wori. Ken ŋa Yaqub alayhi salam 20 siine i ga hamame. Ken bale Al Ais a ri na Yaqub alayhi salam tirindi a ti a ngida. Kunu koye damba tenŋa ku yaxaru do ku lemunu. Yaqub alayhi salam a ri na jaabi a ti kuni lemu ɲa yi a do ɲaxu. Yaqub alayhi salam a hama i soron ŋa 20 siine. A ri ni haba wori Isaac alayhi salam a ga xaso. A ri ni ma wori, mais a ri ni haba ɲa ga xaso moxo siri. Ken ŋa ni Isaac alayhi salam ya. Yaqub alayhi salam a do Al Ais, ken ga na hunu kire ke, i ri i wa kanbani i haba ke korosi moxo siri. Ken ga ni Isaac alayhi salam ya. Ma waxati be Isaac alayhi salam a ga ri ni fati, i ri na kiɲandi. I raxune ni o xisa ɲamanta yo maxa, ŋi da ɲaxare a do ŋi da ɲigo. Ya Rabbi, Allah ga ni geda xasu kamanten korosi. Allah ga na waxati sira tana koyi. Moxo dangi ti Allah xey fare tana i sanga xadanŋa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.